Pangarga makudang-kudang pabuat upacara kantun kajantenang dedeg. Wiwilanipun santukan pasokan ring pedagang kantun akéh, napi malih pamargin rerahinan kantun doh. Basa-basa pinaka silih tunggil parindikan sané dahat kabuatang olih krama Hindu Bali rikalaning wénten rerahinan jagat, tiosan ring piranti upakara. Sawatara malih awuku, krama Hindu sampun ngamargiang rerahinan sugihan, sané pinaka dudonan upacara rerahinan jagat Galungan. Kantos mangkin saking seseleh ring Pasar Badung Denpasar, pangarga basa-basa kantun kapanggihin degdeg, sakadi ring cabé keriting, cabé rawit hijau, bawang putih, wiadin tasik lokal. Majeng cabé merah saha lombok merah pangargaipun sawatara nincap malih 3.000 rupiah. Majeng pangarga bawang bima miwah bawang songan pangargaipun nedunang. Mawit para pedagang pasokan saking petani ring Kintamani, Jawa miwah NTB kantun akéh. Yéning pasokan kantun akéh kantos ring makudang galah sané jagi rauh, nyanggra rerahinan, pangarga katureksain taler kantun degdeg. Lombok kecil 15, lombok besar 12, lombok hijau 20, lombok keriting 25, bawang 15, sekarang 17. Biasanya naiknya berapa? Nggak ngerti, nanti kalau banyak nggak naik, kalau masih barangnya gini nggak ada, mungkin bisa naik. Membelinya ini sepi sekarang, nggak ada orang belanja. Tiosan ring basa-basa, pangarga buah pisang miwah janur taler kantos degdeg. Panincap pangarga ketahipun kapanggihin ring tigang rahina sadurung sugihan. Darmawan, Bali TV.